Mesdames et messieurs, chers téléspectateurs et téléspectatrices de Dibwe de Kasaï, nous vous remercions et nous vous savons nombreux à ce moment en train de nous suivre à travers le monde. Nous sommes très contents et très fiers de votre attachement que vous ne cessez de nous d'accorder à notre chaîne. Et je sais que vous nous suivez à travers le monde. Nous sommes très fiers de vous. Et même si vous nous suivez à République démocratique du Congo, nous sommes également fiers de vous. Aujourd'hui, j'interviens rapidement pour vous annoncer une très très bonne nouvelle pour la province du Kasaï oriental. C'est pour encourager généralement nos frères qui sont ailleurs. L'information, c'est en rapport avec l'arrivée de plusieurs engins qui vont être bientôt réceptionnés parce qu'ils se retrouvent à Mwene Ditu, tout ça, un pas de Mbujimayi. Et ces engins-là vont consister à construire 35 km de route en dehors des 25 km de route de Tshilejelu. Je crois que vous comprenez. Donc, ça veut dire que les autorités n'ont pas abandonné les Kasaï oriental comme on vous laisse entendre par les mauvaises langues. On fait l'effort, on fait quand même un très grand effort par les autorités pour que les Kasaï oriental, la ville de Mbujimayi, puissent revêtir de la plus belle robe comme ce fit autrefois. Donc 35 km de route vont consister à construire quelques avenues délabrées de la ville de Mbujimayi. Ça veut dire que 35 km de route plus 25 km de route Tshilejelu, si l'on associe pour la ville de Mbujimayi seule, qui n'a que 5 communes, nous aurons plus ou moins 60 km de route asphaltée sous Fatshi. Vous voyez déjà en image l'arrivage de ces engins. Plusieurs engins d'ailleurs. Cette annonce sûrement de réhabilitation de 35 km dont les avenues Kasavubu, Kanshi, avenue Gémy, Tatu Kanyinda dans la commune de Bipemba en sus de 25 km du projet Tshilejelu qui attendent aussi les enrobés. Parce que le 25 km de Tshilejelu, je dois aussi vous donner la bonne nouvelle, c'est que c'est presque terminé. Nous n'attendons que l'arrivée de bitume. Le bitume, d'ailleurs, nous avons réceptionné déjà 150 fûts de bitume pour que l'on puisse couler ou bitumer. Et ça va être magnifique. Pour ce qui concerne Tshilejelu, les travaux comme c'était, les caniveaux, c'est déjà construit, les niveaux des routes, tout c'est déjà fait. Les bitumes sont presque arrivés. On va bitumer très bientôt. Et comme l'on avait bien sûr dit par Ntumba Tshikela, le DG de l'OVD, quand j'étais de passage à Mbujimayi, il avait dit que c'est au mois de juin ici que les travaux de bitumage vont commencer. Et ces bitumes-là sont là, vous les voyez d'ailleurs. Vous voyez les bitumes, ce sont là, les bitumes sont là. Et le 35 et le 25, plus le 35, ça va être 60 km de route en Mbujimayi. Bilenga bia dikema, 60 km de route. Et ben, c'est le directeur provincial de l'Office de voirie et drainage, OVD, accompagné des entreprises Grec 7, et Safrimex, hein, ils ont été rencontrés, Madame le vice-gouverneur de la province du Kasaï oriental, Jeannette Longa Moussouama, c'était le mardi 7 juin 2022. Ils ont informé à l'autorité provinciale de l'arrivée imminente du directeur général de l'OVD, ingénieur Victor Ntumba Tshikela, pour le lancement des travaux de construction et l'asphaltage d'une deuxième série des avenues dans la ville de Mbujimayi. À ce sujet, ils ont annoncé l'arrivée des engins de génie civil à Mwene Ditu le soir de mardi selon la SNCC. Pour cette fin, ils ont aussi informé l'autorité provinciale, Madame Jeannette Longa Moussouamba, de l'arrivée imminente du premier lot de 150 tonnes de bitume de l'Angola via la route Kalamba-Mbuji pour les débuts d'asphaltage des avenues ayant déjà reçu les couches des fondations et des bases dans le cadre du projet Tshilejelu. Alors, comprenez que ça avance bien. À en croire l'asphaltage dans le cadre du projet Tshilejelu qui va commencer avec l'avenue Lumumba. Le directeur provincial de l'OVD a aussi précisé que l'autorité provinciale est impliquée dans les travaux d'exécution ou d'exécuter plutôt par l'OVD depuis le début. Elle ne peut que se féliciter dans ses avancées dans les contextes difficiles d'enclavement, bien évidemment, d'apprendre que les projets passent déjà à la phase d'asphaltage tant attendue par la population. Il s'est voulu rassurant quand l'appréciation de la qualité des travaux par les Est-Kasaïens. Donc, les Est-Kasaïens attendent que la qualité, parce que nous attendons cette qualité. Si ça traîne, c'est pas parce que les outils ou les engins ou encore les matériaux manquent. Si ça traîne, c'est parce que les Est-Kasaïens veulent voir bien sûr un travail de qualité. Vous connaissez les Est-Kasaïens? Basue kumona benza njila milenga ya dikema ya muntu yonso utana nungwamba ni bimpe hoho mpandi ngambila bana betu badi eku ne eku bwani Tshisekedi ki mulala mudi banuambilamu to, bamfumu ki mbalala mudibu banuambilamu to. Mbimanyine kulu bamfumu badi munkatshi mua dienza mudimu. Ndi ngambulula bwani tshilejelu tshivu ni 25 km njila yonso ya tshilejelu munudi nuyimonamu ikadi mijika ngushalanu bwani bangata kabudimbo bela hampala kwajiki ichi mudimu mushala kadi mudimu wa mukola wa kwenza tunala nuvumvua twende tuinterviewe bantu mbushima ya tubebeje bua tshilumbu tshia midimu mudi yenzeke muvua bantu kuambila bwani katutu banji kuyimona tu eyi mbua musangu wa kumpala ntshiakushuwa sangana benze tshikanala tshinena bafanda njila benze mudi benze. C'est pour la première fois soufachi. Donc parce que c'est la première fois, il faut pas que l'on puisse nous faire un travail bâclé kimundu mona bayi bintu abe kabidi ndambu ndambu babienze biteketa biteketa de façon que bikala bimpa ni solide bana hadi muntu yonso na shumbu ku Lubumbashi wamene ngai ngenda kana mu Mbujimayi ufika nongo wamba ni aba bantu beko na kwabo olusi misango ya bujwana bale bantu aba kwainu akwekalaki manji binje bidi kela bana fa udi ufika munkwemu bukuleji ni atangila avenue kampanda wamba ni aha bulelela mbimpa bwalu kamu Mbujimayi singa qu'est-ce que ni commune tano hadi ba ajouter 35 km, ça va faire 60 km wanjila ya Mbujimayi. Pourtant, de bout en bout, we mwa ta machine bwa kumbuka kutweku, tu ne vas pas faire 10, 20, 20, 20 minutes. We bayina mubepembe dukafika mu Dibindi dans moins de 20 minutes. We mumbuka muwe bakufika mukanshi lufika dans moins de 20 minutes. Ça veut dire que ni bikele ni chabwa kwenzi njila toni ya bwene idi bantu belele meji ni eye misami wakaba kuyenzi to ni bayenzi. Ce n'est qu'un début de commencement. Travaux ichijilwa, travaux idi munkatshi mwajilwa kaba nushimito mujunu mona réception wa matériel wa engin idi mifumo kumwene idi twadija mudimu hani nuambila bilenga bya dikem nyande woru wabyo bya kuji bikwabu bitu tubengana bwani katweni mwakala tubileja anu bantu to kadi wani musombo ku Lubumbashi mu Kolwezi ku Tshinsansa ku Mputu asali elote kimwezi chintu to no ruwenza uri munkatshi mwajenza Mbujimayi hanyi nuambila udi transformer mu chantier luhwishiri ruri mu Mbujimayi presque partout hano numva bwani no ciment mubanda mushinga chichibaje ciment chini. C'est la demande qui est forte. C'est pas que ciment mujika mu Mbujimayi ciment udiku, mais il y a une forte demande wa ciment. Vous connaissez la loi de l'offre et de la demande, hein? Vous connaissez cette loi, ce qu'elle dit en économie. Hadi demande mwikala forte, offre hende uju banda kibalika duve ciment mwenze bu munyunga mu Mbujimayi. N'en parlons pas bwa mabaye mabanda kabisa misonso byonso abinchini bwalu kulubanza ni kulubanza mu quartier ni mu quartier mbasi usangana mwana muteketa bijumbinga ni 25 bijumbinga 30 wasanzu bwa ukema nchimena cha Mbujimayi urumbuko ni mon cher njingumbukila mu miabe vuba tuhende musutuli baso twasa kwetweko muntu concentré wasanzubu. Vous sentez que non, les gens ont maintenant la conscience. Bantu bakadi pia ni conscience wani twalukila mukasai twalukila mwetu muchimenga cha Mbujimayi bwa twasa bintu bili bimpe. Tuasa tulengeje kuetu bua ne bantu bindi nuambila ebi ki mmianu ngela to. Wewe mulue mu Mbuji-Mayi kudi avenue mikuabu kavu bua muoyo, mikuabu ngami tshiena musue nuleje to. Bu mudi avenue wa Odia David kavu ni mu tshilejelu, kavu ni mu 35 km bidi bibanga matuku abidi aha to. Avenue wa Odia David si ngwetu udi umbukila ha mua Lusa uye to ufika ha Kemek, ubanda ni Kemek, ubanda nende to ni ku parquet, uhueka ni parquet au to ufikita ha Kadeko, uhueka muye mutala to ni mu mamayemu to ni mudi uye ku Tshikama, tala anu bula bua njila au anyi nuambila ha midimu mikutuka yeba ya dikema badi munkatshi mua dienza bikadi biakaja biolola bilenga bia dikema nkushala anu bua bangata ka budime bakuhu bualu bujika. Kumbusha avenue ayi to ivuka yi mu tshilejelu to tusuma anu benda bayenza parce que muluba mimpoze tshintu ni budimu nubadi bwe banya avenue Emerance musimis avenue we budumbukila anu hakina kibondo mwabu tutubikila hakala ni Sentexkin ha marché ha tshisalu tsha mama poto mu tshisalu tsha simis mwabao avenue Emerance avenue arumbuke hendanu mwaba badi munkatshi mwa diela tutumba mu balabala amu bua bie bitayela anu to ni kutshingira njinji. Udi mumvue mushindu udi bintu bienda bienzeka. Tuokibe bindi ngamba ebi mbindi imona tutumba nunu tumona mudi tuenze midimu matuku onso hani kala kanu beti image yanyi to bualu mubidi uvu ntakanyika tshivua ni makanda a kuenda to kadi aha ndi ni bukole ni bindi nuheshe information milelela ni ya kuetu kuneku kaba kushimi to aleja meji hanyima umanye ni kuetu kudiku katenda walya watalama. Ngasumuinu ka bankambua kadi katulomba bua ne nansha udie udie to wamanya kua benda bakuamba ne ngulu kua mutshi muana wa tatu mukaji wa bena kungamba asu kongo sungwe twetu bonso sidi kumbuka na kumbuka kasombo kisangani ngumbuka kasombo ku Lubumbashi ngumbuka kasombo ku Kinshasa ngasi nyinzubu kwina kuntwako mpindieu dishilangana didi kunjani. Meme ndi Congolais, muana wa tatu mukaji. Nje muana wa tatu mukaji ye musombele kuenu. Ndi numona ne mama nansha wabanyi nshimu lutamba kuabanyi ne wenda wa bikumbana. Wewe wamba ne muana wa tatu mukaji nyaye kaja kuabu. Ndi mumvu tshiluba tshini ngamba tshia. Mbuena kuamba buanyi nansha wewe muye musomba muama ndi Congolais musomba privilege ya ba autochtone mishilana ni yebe wewe. Bionso kabiena dia tshimue to. Ni umona bahesheu tshinena bahesheu tshikese biende biende mudi biende bienzeka. Donc c'est veut dire que twalujisha meji kwetu ni umona ku pemkao tana ku bu ku bipemba kwa kanaka ha pemkao hasite wa president Fatshi tuli bamona benda basa bizubu muaba bana basa bintu bia dikema bantu bakulumpa basa nganuleji mwana mukwabu wa 26 ans mbuku kolezi wamba ni mkubwa mimi natafute kujenga paka kwetu kule kukuba, kule paka kule kwetu muye musomba mwabau hakaji plan parcellaire mwezi très bien mwa washinzu buenda wasomba nganuleji maji mama mkwa mufumu ku Canada Canada umbuka Canada musumba hape mkawa hanu nenu benga nwamba ni twanji tumona umbuka Canada kadi wewe uri habu uchisansi ni Lubumbashi urujinga ni twanji tumona pindiu hawu injile wanji umona mukwa ni injila nganji umona we wenze pinje kupala kwenu ngani kiwala kadi umona ba courageux bari mungachi mwadasa ni nwenu bari bashala ni hésitation ni ukala ukala ufika mwabao lwangu lwa 1000 umva mu 10 000 20 000 30 000 joli site ku Kolwezi si mubanga muna non kabya kwezi joli site lelo eu urimo kusumbula wa joli site twakasha ni bidimu bende benze bya mpangu bya njila bidimu bende bakajebi bende be ba asphalte manjila vous pensez que moi babejishanu ka budimbu lupangu wa valeur wa luchijiwa momo mo profitons-en achijibi kumbangaji tusumba mpangu twasa pema kawo chili mubishi nyambe yimu abao Tshisekedi wa mulumba Felix mwaburi mchwazi haka kuna wal pema kawo simpaka kuna uyimana nungu mona momos wasaka zubukeba mwabadi ka he haka lenga lenga lai umvu bimpa mena mena haru somba kwetu voye kwetu tumona mwakwasa mudibodi akasai tuli bantu bonso haru ulo mwetu mune munyi wo cheni kadi ningi ba bali bangashira mbanga ni bashinji ba manson bali bas pasteur Innocent Mugeba. Udi ne ekipe wa dikema basa nzubu nzubu udi musomba hani udi musombe muasa kudi bantu ekipe udi nuambila mbasa nzubu ya bungi mu tshimenga tshia Mbujimayi. Nanku n'ayez pas d'hésitation nenu badi mu Mputu nenu badi ni mpenyi bua no eh, kadi ba munemu mudi bantu bamanyi beba lelayi bana betu luayi wetu tuasayi. Nanku information munena undi nuhesha mu dinda emu wa dituku edi nguani kudi 35 kilometre ya njila idibu basa kabidi mu Mbuji-Mayi ha kusangisha ha ya tshilejelu ya kale idi nya tshianana idibu basa kwetu kudi kuenda kuakanana mundi nuambila ntuyaye nako adi bitekete bitekete tutshienda mu periode wanyi bela mianu amba munyi badi bela mianu tshia bushuwa kadi ni kulua periode mukuabu wanyi udi umona bantu aba badi basa mukuabu ki muala ni langage au d'ici 2 mois 3 mois langage ni a changé. Udi umona bantu abo badi basa mukuabu, udi umona bantu abo badi basa mukuabu, langage au ni a changé. Pour le moment mudi bintu bionso tshidi tunuambila nabi tunuleje bitshidi un peu à mi-chemin. Bantu badi monana bunyi mbilela mbilela mbilela, kadi bilela abi ya toni kundekela bu mvula wa Noa. Mvula wa Noa bakamba ni nyaloka nyaloka ti bantu nikakuloka, kadi diakaloka yi bantu bakakema bakitabuje ntshia bushuwa mvula uvu ntshiakuloka. Nanku alujayi menji kwetu ku Mbujimayi wa palengele bakushinteli minu tufuile kana mpango tuibaka twalukile kwetu twenze bintu binena twalukile kwetu tulengeshe musoko twasikijila hayi nitumunana musangu lwala kumpala.